Waṭas lxir d lehna nṣef yes-wen ɣer tedwilt-nwen Adlis. Dima saki si rreḥba tagraɣlant n wedlis, anida ad neɛreḍ ad wen-d-nawi aṭas kan n tedwilin dima icudden ɣer tira, anida daki ad tettunefka tegnit ugar i wakken ad nemlal aṭas n yimyura, aṭas n yiseddawiyen, wid yettɛaraḍen dima ad arun. Dɣa inebgi-nneɣ i wass-agi d yiwen n docteur i iɛerḍen yura yiwen n wedlis yesɛan azal meqqren, ama ɣef yigemmi, ama ɣef yidles, ama ɣef umezruy n tmurt-nneɣ, neɣ n Tefriqt Ugafa, aklani s umata. Inebgi-nneɣ d Mass Welḥaǧ n Ayt Ǧudi, i yuran yiwen n wedlis imu isemma At Ɛebbas d Kuku. Ad nserḥeb yis-k, Mass n Ayt Ǧudi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa s tinnubga-agi. Ad neɛreḍ, nniɣ-ak, ad d-nesseqdec kra imeslayen ɣef tekti n wagi d-ifruri udlis-agi. Nɛam. Dɣa akka d-nenna Mass Welḥaǧ n Ayt Ǧudi, akka d adlis Kuku At Ɛebbas. Kuku, atta-s yaki, ma nezmer ad d-nini si lwilaya n Tizi Uzzu, At Ɛebbas, nruḥ akkin ama d Iɣil Ɛli. Voilà. D acu i ijemɛen Kuku? Akken i neẓra, yeɛni Kuku, aṭas i iheddren le royaume de Kuku, yeɛni iruḥ am akken slan aṭas yimdanen. Ula d Bni Ɛebbas, aṭas i yessnen, neɣ aṭas yimdanen i yessnen yis. Bni Ɛebbas tesɛa amezruy labeɛda dima ɣer tgelda, neɣ ma nezmer ad d-nini ɣer wamek i d-yella leḥkem deg-s di leqrun iɛeddan, ama d leqrun wis 14 d wis 15. Daki kan ma yella neɛreḍ adlis i yesɛan ugar n 600, ma nezmer ad d-nini, atan yewweḍ ɣer 600 n tewriqin i d-iḥekkun ɣef Kuku d Bni Ɛebbas. D acu yezmer ad yini Mass n Ayt Ǧudi deg wayaki, ahat di tira n wedlis-agi? Di tazwara kan, mi lliɣ heddreɣ yid-k, yeɛni uqbel ad tebdu tedwilt, tenniḍ ur nezmir ara ad nehder ɣef Bni Ɛebbas bla ma nenna-d Kuku, neɣ Kuku bla ma nudder-d Bni Ɛebbas. Ilaq umbeɛd ad d-ɛawdeɣ asteqsi-agi, ugadeɣ ad ttuɣ umbeɛd. Axaṭer nekkini, nɛam, dayma, uqbel ad bduɣ ameslay ɣef wayen yellan zdaxel n wedlis-agi, bɣiɣ ad ak-d-iniɣ d acu, anda d-tefruri tekti-agi bac ad xedmeɣ adlis-agi. C'est d'abord une recherche académique, aussi bien en géographie, parce que ilaq ad nemmeslay. Mačči, adlis-agi ur yeɛni ara kan amezruy, imi yeɛna ula même, il y a une partie qui traite de l'économie et une partie qui traite aussi de la géographie, tmurt n Leqbayel, lweqt-nni anda llant snat tgeldiyin-agi, tagelda n At Ɛebbas, tagelda n Kuku. Donc, c'est des recherches académiques qui n'ont pas pu aboutir pour des raisons, bien sûr, académiques aussi. Alors, xemmeɣ ad xedmeɣ adlis i d-ijemlen arkulli amezruy tmurt n Leqbayel asmi tella ddewla lɛetmaniya dagi. Anwa i yellan d axṣim-nsen lweqt-nni? D At Ɛebbas lukked Kuku. D ṣṣeḥ, tura ad d-uɣaleɣ ɣer usteqsi i d-tefkiḍ tazwara. Acuɣer? Nekkini nniɣ-ak-d personnellement, ur zmireɣ ara ad d-mmeslayeɣ ɣef Kuku, aṭas i d-mmeslayeɣ, aṭas isaragen i xedmeɣ ɣef Kuku. Ur ttuɣ ur d-hdireɣ ara aṭas ɣef At Ɛebbas, parce que jemɛeɣ-t i taggara. Nniɣ-ak-d ur nezmir ara ad nehder ɣef Kuku bla ma nehder-d ɣef At Ɛebbas, laxaṭer lweqt-nni d nutni i iqublen ama d Spenyul i yellan deg la côte nord-africaine, notamment en Algérie, xerṣum diɣ deg tmurt n Leqbayel, deg Bgayet, en 1510 i d-kecmen les Espagnols. Donc, tigeldiyin-agi i iqublen ama d les Espagnols, ama d Iɛetmaniyen, les Turcs, ur ten-ǧǧin ara ad kecmen ar tmurt n Leqbayel. C'est pour ça i d-nniɣ, nniɣ-ak-d ur zmireḍ ara ad thedreḍ ɣef Kuku bla ma thedreḍ ɣef tmurt n Leqbayel, axaṭer snat tgeldiyin-agi akken i tteddut. Yiwet treṣṣa tamaneɣt-nsen deg taddart umi qqaren Kuku, deg tmaneɣt, deg tɣiwant n At Yeḥya. Et At Ɛebbas, lǧiha n Iɣil Ɛli, adrar umi qqaren Lbiban. D'ailleurs, tteswira-agi yellan ɣef la couverture, c'est les portes de fer, qqaren-as Biban Lḥadid, i d-yekkan deg yisem aṭurki, parce que aṭurki, ma asmi ara ɛeddin ar Qsenṭina, anda sɛan dinna l'administration du bey de Constantine, ttxelliṣen tabzert i At Ɛebbas, ur ttɛeddayen ara lɛesker n Iṭerkiyen deg Lezzayer alamma d Constantine. Dinna, deg les portes de fer-agi, d asmi i s-semman les portes de fer, s tturkit qqaren-as Demir Kapı. Demir Kapı, bon, terǧmen-tt s taɛrabt, Biban Lḥadid, umbeɛd, les portes de fer i s-qqaren s trumit. Donc voilà d acu i k-d-nniɣ. Nniɣ-d deg taggara, deg la conclusion, bac ad ǧawbeɣ ɣef usteqsi-inek, llant deg zik des rivalités entre At Ɛebbas et Kuku. Rṣat yiwen lweqt i rṣat, le début du 16e siècle, u yiwet lweqt i ɣlit. Qqimet waḥed qrib, ɛeddan sin leqrun i yeqqimen, i yeqqim leḥkem snat tgeldiyin-agi deg tmurt n Leqbayel. U llant des cartes i d-xedmeɣ dinna, anda teṭṭef Kuku, parce que asmi yella teǧhed tgelda-agi, tessufeɣ iɛetmaniyen deg Lezzayer. Ṭṭfen même deg Lezzayer de 1520 à 1527. Ṭṭfen almi d Blida, almi d Tneyyet Lḥedd, imeqqranen n tgelda-agi n Kuku. Diɣen At Ɛebbas, meqqer le territoire-nsen, xas akkagi ur mucaɛit ara deg umezruy, laxaṭer almi tura i ten-id-nessekfel, mais sɛan lqewwa iǧehden mliḥ mliḥ, leɛmala-nsen anda teṭṭef tgelda-nsen, ssawḍen almi d Ṣṣeḥra, Msila, Ǧelfa, Tugurt, Wergla, tella tettxelliṣ tabzert i ddula-agi n At Ɛebbas. Naɛam. Akka, yeɛni ma yella nuɣal-d kan tura ama d tigelda n Kuku. Bla ccek, i wakken ad d-yili tgelda-yaki, yella-d uxemmem fell-as deg inadiyen ay txedmeḍ, la recherche ay txedmeḍ. Ma yella nuɣal ɣer laṣel-ines, anisi d-tekka tgelda n Kuku? Yeɛni, amek d tigelda, mačči d leḥkem nniḍen, ahat, yeɛni, truḥ am akken tcuba leḥkem imaziɣen di talliyin iɛeddan. Voilà. Deg inadiyen i txedmeḍ, akken i d-nenna d adlis yesɛan 600 n tewriqin, mačči d awal kan, c'est une recherche académique. Tigelda-yaki Kuku, anisi i d-tekka, laṣel-ines, d acu i tetbeɛ? Bla ccek, i wakken ad telḥeq, ad tidir sin leqrun n leḥkem, ilaq ad tili tesɛa des bonnes bases, tesɛa lsas faydi d-tekka. Lsas iṣeḥḥan. Naɛam. Tagelda-yagi n Kuku, win i tt-ireṣṣan d Ḥmed Welqaḍi. Ḥmed Welqaḍi-agi, ata yesɛa tarix meqqren, laxaṭer yella déjà, c'est un gouverneur deg ddula Iḥefṣiyen. Iḥefṣiyen nutni frurin deg Iḥefṣiyen, laxaṭer yella Abu Lɛebbas Lɣebrini, n At Ɣebri, leɛmala-agi Iɛeẓẓugen, Ucalam. Yella déjà, c'est un conseiller du roi Abu Lbaqa n Ɛebbas, qui était prince, donc principauté n Bgayet, principauté hafside. Abu Lɛebbas yemmuten en 1305, yettwanɣa, laxaṭer sbedden-d yiwet n taluft akken, yehder-d fell-as Ibn Khaldoun en 1305, hein, yehder-d, donc c'est un arrière-petit-fils n Abu Lɛebbas Lɣebrini. Donc, yella déjà, yesɛa lsas anda d-yefruri, c'est un conseiller du roi, i d amezwaru-nsen. Naɛam. Alors, netta, asmi i t-yessemma, enfin, le sultan hafside de Béjaïa comme gouverneur de Bône, Bône-agi Ɛennaba, ar ɣur-s i tcudd tmurt n Leqbayel deg ddula Iḥefṣiyen. Donc, asmi ddula Iḥefṣiyen, elle était minée de partout, laxaṭer llan, il y a une grande rivalité gar-asen, gar les Mérinides, mais déjà au sein de la famille régnante, il y avait de grandes rivalités, ttnaɣen ɣef leḥkem, anwa ara yeṭṭfen leḥkem. Donc, tuɣal vers la fin du 15e siècle, début du 16e siècle, tuɣal ddula Iḥefṣiyen, axaṭer ddula Iḥefṣiyen teṭṭef almi d Cclef, u tamurt n Leqbayel, pendant tout le règne 13e, 14e, 15e siècle, tella tcudd ar Tunes. C'est pour ça tamurt n Leqbayel tesɛa aṭas les relations avec Tunes. Donc, asmi tbeddu tɣelli vers le début du 15e siècle, pardon, le début du 16e siècle, fin du 15e siècle, tella le pouvoir-ines, ḥaca pratiquement la capitale, tamaneɣt n Tunes, luk d la banlieue-ines, fayeg yesɛan vraiment un pouvoir. Llan quelques grandes villes diɣenni en Algérie, fayeg sɛant leḥkem. Donc, Ḥmed Welqaḍi-agi, qui était déjà gouverneur, yesɛa l'expérience, yesɛa tejriba amek ara yessiyer tamurt, puisqu'il était gouverneur, irwel-d ar tmurt n Leqbayel, xaṭer laṣel-is din i d-frurin, Abu Lɛebbas n At Ɣebri, laṣel, yuɣal-d tikkelt tamezwarut ar At Ɣebri, ar Awrir, irṣa dinna ula d netta tamanaɣt, u isemma-tt d leɛmala, d tagelda. Anɛam. Tagelda. Tura ad k-d-iniɣ amek i d-tefruri tmanaɣt-agi n Kuku. Anɛam. Bon, umbeɛd netta ur sɛemmden ara parce que les Turcs llan kecmen-d déjà à partir de 1512, kecmen-d ar dagi. Tasebba unekcum-ines atan nniɣ-t-id dinna deg udlis-nni. On risque de s'étaler kan akkagi inutilement. Donc, ad semmiɣ amek i d-tlul Kuku-agi. Parce que yella umbeɛd, yella d aḥbib-nsen, Ḥmed Welqaḍi, yella d aḥbib iɛetmaniyen, surtout Ɛerruǧ. Awal-agi ahat Lqaḍi iban am akken yella d, oui, justement, laṣel-ines yettuɣal ɣer Ṭṭerkiya. Oui, d netta ahat i yuɣalen akka d-tenniḍ. Non, je l'ai expliqué, asmi-agi n At Lqaḍi, ansi d-yefruri, parce que amezwaru-nsen yella d lqaḍi dinna deg Bgayet, deg ddula Iḥefṣiyen. Dɣa ar kul wid i d-yefrurin deg Abu Lɛebbas Lɣebrini-agi, qui était conseiller, qui était qadi, semman-asen akk At Lqaḍi. Donc, c'est le nom patronymique i teṭṭef la famille depuis l'avènement n Ḥmed Welqaḍi i ireṣṣan tagelda-agi en 1511. Ma yella nuɣal tura ɣer l'architecture neɣ ɣer wamek i d-yella, bla ccek ma yella tigelda, tella tgelda, ilaq ad yili lebni neɣ ad yili ahat le mode de vie, lebni d wamek i d-tella temɛict. Dagi nezmer ad d-nini ar tura, yeɛni ma nruḥ ar Kuku, nettaf mazal later. Kunwi bla ccek tnudam, yeɛni txedmem des recherches, ad tɛerḍem ula ad trestructurim, neɣ ad tɛawdem ad tesbeddem amek i yella lebni aqdim. Dagi, d acu yellan d amgired neɣ la différence n wayen yellan tura, neɣ amek i nezmer ad d-neḥku, neɣ ad d-nessiweḍ amek i tella l'architecture n yimar-nni di tgelda n Kuku? Imi keččini, akka i d-nenna, yeɛni ad nɛawed kan ad nini docteur en aménagement, lmeɛna-nnes ur k-yettɣab ara wayagi. Non, non, aménagement, parce que nekkini, laxaṭer nekkini la spécialité-inu c'est la géographie. D'ailleurs, d acu i yellan n zzyada ɣef wigi imawlan n umezruy nekkini. Nekkini ssenṭaqeɣ-d imekwan, ssenṭaqeɣ-d ismawen, les sites, la toponymie, d annect-agi sɛiɣ en plus par rapport aux historiens classiques. Donc, tagelda-agi n Kuku, nniɣ-ak-d, ad k-d-uɣaleɣ amek i d-tefruri tmanaɣt-agi tajdiṭ, laxaṭer tamanaɣt tamezwarut n At Lqaḍi d Awrir, lǧayna Ucalam. Et en 1518, nniɣ-ak-d, souvent, Ḥmed Welqaḍi yella d aḥbib n Ɛerruǧ, les grands frères Barberousse, Ɛerruǧ akked Xayreddin. Donc en 1518, xedmen une campagne pour la conquête de l'Ouest. Yedda Ḥmed Welqaḍi comme un allié avec lɛesaker n tmurt n Leqbayel, yedda pour la conquête de l'Ouest, parce que llan dinna des souverains autochtones algériens, mais cudden mliḥ ar Spenyul. Ou même deg Tnes, llan les Espagnols, llan diɣen deg Mostaganem, llan deg Tlemsan, donc les Ziyanides, i yellan alliés des Espagnols. Donc, Iɛetmaniyen bɣan ad xedmen, ad ṭṭfen akk l'Afrique du Nord, ce qui fait zwaren avec une conquête vers l'ouest, avec l'aide du sultan de Koukou, imir-nni mačči ur s-semman ara Koukou. En 1518, tella une grande bataille contre les Espagnols. Dinna deg Ɛin Timucent, mais même lǧiha-inna deg Oujda, kecmen almi d Oujda. Donc, tella une grande bataille entre les Espagnols contre lɛesker n Ɛerruǧ avec son allié Ḥmed Welqaḍi avec lɛesker-is. Donc, sɣelben-d, ceggɛen-d aṭas n les renforts deg l'Espagne et les troupes ottomanes akked tmurt n Leqbayel, elles se sont disloquées. Donc, il y a eu, Ḥmed Welqaḍi yexdem un repli stratégique, alors qu'Ɛerruǧ, qui avait déjà un bras coupé dans une bataille deg Bgayet, ikemmel ṭṭrad-ines. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. صدق الله العظيم. الله أكبر، الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وابعثه اللهم مقاما محمودا الذي وعدته. Umbeɛd yeɛreḍ ula d netta irwel-d, parce que iwala mačči d ayen ara iqabel, irwel-d, yerwel. Aṭas lɣaci i iɣelḍen, j'ai rectifié dinna pour la première fois, parce que aṭas i yeqqaren belli deg Ɛin Timucent i yemmut. D'ailleurs, Rio Salado, lmalḥ i s-qqaren tura. D'ailleurs, tteddun même ad s-xedmen une statue dinna pour symboliser belli netta mačči din i yemmut. Axaṭer yerwel, aṭas n les historiens i d-nnan belli din i yemmut. Tura yeffeɣ-d lbayan belli mačči din i yemmut. Yemmut deg tmurt, deg Ujda, parce que yettkel ad t-iɛiwen le roi du Maroc. Donc, c'est pour ça, au lieu ad yuɣal ar da gar tmaneɣt n Lezzayer, yerwel vers l'ouest. Voilà, donc, asmi yemmut dinna Ɛerruǧ, Xayreddin yeggul deg Ḥmed Welqaḍi, yenna-yas d lxiyana, yenna-yas txedɛeḍ gma, teǧǧiḍ-t deg ṭṭrad weḥd-s almi yemmut. Ce qui fait Ḥmed Welqaḍi amek i yexdem, imi d-yuɣal ar tmurt n Leqbayel, au lieu ad yuɣal ar Wewrir, c'était une capitale accessible par tous les côtés. Yerwel ar Kuku, qui est au sommet pratiquement du Djurdjura. Dinna yezmer ad iqabel lɛesker i s-yehwan. C'est en 1518, c'est mon opinion personnelle, i ireṣṣa tamaneɣt-ines. Ma yella nuɣal tura, yeɛni akka, tella akka i d-tenna tigelda n Kuku, akka i d-tenniḍ i yellan ɣef uqerruy-is Ḥmed Welqaḍi. Amek i yella, ma nezmer ad nini, le mode de gestion, neɣ amek i llan ttidiren, ma nezmer ad nini, le mode de gestion, ama économique, éducatif, irkelli di lweqt-nni, amek i yella? Sur quelle base i yebna? Neɣ ansi d-yettawi la référence-nnes i wakken ad yidir? Ilaq ad d-beggneɣ, parce que certains historiens, neɣ même certaines populations tmurt n Leqbayel lweqt-nni, ils les ont traités de tyrans. C'est-à-dire, c'est un souverain, mais il faut dire une chose. Lweqt-nni, d cciɛa kan i yeṭṭef, yeɛni s wacu i yeṭṭef, c'est-à-dire cciɛa-agi yeṭṭef-itt d'abord parce que d bab n ddreɛ yettḥaraben. Bab n ddreɛ d'abord parce que yettḥarab, c'est un guerrier. Mais diɣenni ṣṣifa-ines, c'est un moine, laxaṭer yiwen deg imeqqranen-nsen yella déjà ireṣṣa dinna deg Kuku timɛemmert. Bon, d imrabḍen, donc ssexdamen ddin dinna deg temɛemmert-agi. Donc il avait une double fonction. En tant que guerrier, il était respecté. D bab n wawal, parce qu'il était gouverneur à Annaba, donc il a déjà été rompu à la gestion en tant que gouverneur d'Annaba au profit des souverains hafsides de Tunis et de Béjaïa, bien sûr. Dagi ma yella nkemmel awal akka i d-nenna Mass Welḥaǧ n Ayt Ǧudi, d adlis i d-nenna, yeɛni yesɛan 600 n tewriqin i d-yeffɣen ɣer tezrigin les éditions Al-Amal. Ahat mačči d ayen ad d-nini deg uzgen n ssaɛa, acu-t kan, nezmer tura ad testeqsi deg wayen icudden ɣer la référence. Vous êtes docteur, Allah ibarek. Ayen yeɛnan, yeɛni, anisi d-yiwi wemdan l'histoire-agi, bla ccek, tura les références mxalafent. La référence ahat-nneɣ, neɣ une référence algérienne, maghrébine, neɣ nord-africaine, tella la référence beaucoup plus l'histoire, neɣ l'archive ahat, yella si la mer Méditerranée, akkin di le nord i yella, yiwin-t akk imi steɛmren, aṭas l'archive i iruḥen. Dagi ma nuɣal-d ɣer l'archive ay tesxedmeḍ, les références irkelli, i wakken ad d-iffeɣ wedlis-agi i yettwaxedmen, bien sûr, si recherche académique. Anisi d-tiwiḍ? D tiseddawiyin kan, timkarḍiyin, neɣ tella tuffɣa un peu partout deg umaḍal, i wakken ad iḥuss wemdan ɣef Awal tenniḍ-t-id, ur nezmir ara ad d-nini deg snat swayeɛ une recherche qui a duré plus de 20 ans. Anɛam. Voilà, anɛam, dayma. Donc, tella aṭas les sources d'information i yellan. D akken i d-nniɣ deg tazwara, donc l'avant-propos, les titres-agi, ama d Kuku, ama d At Ɛebbas, aṭas imawlan n umezruy i d-yemmeslayen s-sen, mais c'est des éléments disparates, ur reṣṣan ara mliḥ, ur senden ara. Nekkini, l'originalité xedmeɣ, c'est de faire une synthèse des deux principautés, parce que llan wid yuran kan ɣef At Ɛebbas, llan wid yuran kan ɣef Kuku, alors que akken i ɛacet, akken i ɛacet, c'est la même période, u sɛan lɛalaqat, sɛan lɛalaqat souvent conflictuelles, souvent d imennuɣen i ttnaɣen, mais tcerk-iten nnesba. En 1553, yiwen deg imeqqranen n At Ɛebbas yuɣ taqcict n At Lqaḍi, donc les souverains de Kuku. U ilmend n wannect-agi, tikkelt xedmen ẓẓedma deg sin yid-sen, suffɣen-d, akken suffɣen les Turcs deg tmaneɣt n Lezzayer, suffɣen-ten deg Bgayet en 1559. Meḥfud Qeddac, il a confirmé les propos-agi. Donc, voilà, ma tebɣiḍ, les éléments importants. Tura bac ad d-uɣaleɣ ɣer usteqsi-inek direct, effectivement, llan beaucoup d'écrivains qui ont écrit, des écrivains souvent d'époque, hein, comme Marmol. Marmol iɛac vers 1400. D'ailleurs, Marmol, qui est un écrivain espagnol, qui était aussi officier. Il a été prisonnier dagi pendant 4 ans, de 1578 à 1581. Donc, c'est un contemporain de Abdelaziz, Abdelaziz n At Ɛebbas, que Marmol présente comme un brave guerrier africain. Il le présente comme vraiment un grand guerrier. D'ailleurs, ulma nekkini, yeɛni, ar netta akked Haydo, qui est aussi un savant bénédictin espagnol, qui a écrit beaucoup sur la période-agi, ama f Kuku, ama f At Ɛebbas. Donc, d acu, anda d-leqḍeɣ akk ayen i d, wagi d-ssufɣeɣ deg udlis-agi. Llan des écrits d'époque, surtout espagnol. Yella yiwen n l'ouvrage, peut-être je suis le seul à posséder une copie, difficilement i d-wwiɣ une copie. Dinna deg Aix-en-Provence, xedmeɣ aṭas la recherche. Llan des documents inédits dagi, des archives que j'ai puisés d'Aix-en-Provence. Llan wid i d-ceggɛen le Centre des Archives Nationales d'Espagne. C'est des microfilms i d-ceggɛen, uriɣ-asen, ceggɛen-iyi-ten-id. Llant des archives que j'ai récupérées, Abdeljalil Tmim, yesɛa un centre, j'ai fait pas mal de conférences ar ɣur-s, uriɣ deg la revue umi qqar la revue d'histoire maghrébine, plusieurs fois i d-uriɣ ar ɣur-s. Netta diɣen, il est très qualifié sur la période-agi ottomane. Aṭas i d-yewwi d'Istanbul. Donc, leqḍeɣ-ten-id, wwiɣ-ten-id ar dagi. Yella Tufiq Lmadani diɣen, llan kra les écrits d-yewwi deg le musée Topkapi dinna n Istanbul. Llan diɣenni ayen i d-leqḍeɣ nekkini ar wid, les familles n At Lqaḍi neɣ n At Ɛebbas, des éléments de l'oral. Anɛam. Ad tmali ɣer seqsi-k-id kan, aseqsi dima icudden dɣa ɣer inadiyen-agi, des visites ahat sur le terrain, deg umkan, ar Kuku, neɣ ar Bni Ɛebbas, amdan ad iwali s wallen-is, bla ccek akken i d-nniɣ tazwara, kečč tessenṭaqeḍ akka, bien sûr, takit si l'expérience neɣ ttejriba, ar kul ayen n lxedma, i yettaǧǧan amdan ad iwali. D acu tufaḍ dagi kan, yeɛni, mi truḥeḍ sur le terrain, neɣ ar wakal, neɣ truḥeḍ ar Kuku, truḥeḍ ar Bni Ɛebbas, d acu d-ijebden lwelha-nnek, neɣ d acu i tufaḍ comme élément de référence i nezmer ad d-nawi di l'archéologie ahat, neɣ ma nezmer ad d-nini amkan-nni, neɣ ma tafeḍ ahat lḥaǧa dinna, d ayen neɣ taɣawsa-nni ara d-icehden ɣef amek i d-tella tudert n Kuku d Bni Ɛebbas. Tura, ama deg At Ɛebbas, ama la qalɛa di Bni Ɛebbas, mazal des éléments archéologiques. Llan wid yemḥa later-nsen, bon, udren-t-id yimyura, wid yuran udren-ten-id, mais tura on trouve pas trace. Mais la muraille, mazal une partie de la muraille, xas akken aṭas i yeɣlin, mazal la partie de la muraille. Diɣ imezdaɣ n dinna tebbten-d anda yella, par exemple, le cercle des officiers, anda ttjujiyen les soldats i d-ṭṭfen. Llan des éléments dans l'espace qui sont matérialisés, anda tella, parce que At Ɛebbas semḥen i ddyanat akken ma llant, ama d ddiyana tamasiḥit, ama d l'essentiel, les souverains n At Ɛebbas nnan-as win i d-yewwin lḥirfa, yebɣa ad yexdem, u ad iɛawen tagelda-nneɣ, mreḥba. Jemɛen-ten, semḥen-asen ad xedmen ddyanat-nsen, donc llant des traces d'église, llant des traces de synagogue. Kuku, la même chose. Évidemment, ulac later ameqqran, les palais, parce que llan des Espagnols i d-ihedṛen belli imezwura i ireṣṣan tigeldiyin-agi n At Ɛebbas n Kuku, ils habitaient des palais. Mais il faut pas voir les palais am akken i ten-nettwali tura deg tmura n Waɛraben, les palais, mačči d les palais n tura i yellan zik-nni. Ad yili uxxam meqqren akka deg ciṭuḥ. Diɣen deg Kuku, ayen mazal, mazal ismawen-nni iqdimen, taɛessast, tiɣilt n lemdafeɛ, mazal ar tura les toponymes-agi deg la mémoire des populations, ar tura akka i sen-qqaren. Yella le tunnel anda i d-ssekcamen, ticki-nni yella un siège, ur sen-ttɛemmiden ara ad kecmen ar taddart, neɣ ad ffɣen deg taddart bac ad d-awin rrezq, bac ad, i tmeddurt-nsen. Sɛan un tunnel qui leur permettait, secret, qui leur permettait de contourner des sièges. Mazal les tunnels-agi, mazal later n ṣṣur i d-yezzin kamel i Kuku. Et puis, diɣenni mazal des toponymes, lǧameɛ Utunsi, lǧayanna Buwrir, Leɛzib n Buxtuc, il y a beaucoup de toponymes comme ça, il y en a. Ula d lǧemɛa n Ccariǧ, anaf, yella win meqqren arkelli, dagi deg tmanaɣt n Lezzayer, Ǧbel Kuku, aṭas n lɣaci i yeqqaren anda d-yekka Ǧbel Kuku. Nɛam. Akka, lweqt ahat yelḥa, iruḥ am akka ifukk-aneɣ. Akken nseqsi, yeɛni, ur nseqsi kan ma yella nezmer ad d-nerr fell-as s lɛejlan. Bla ccek, akka, c'est des royaumes neɣ tigelda yeṭṭfen. Mi yusa-d wass ɣlint. Gar sin, di sin imeslayen kan, en deux mots, d acu ssebba mi ɣlint? Ssebba amek i ɣlint? D'abord, am tgeldiyin nniḍen arkelli, il y avait toujours des conflits familiaux entre les membres pour la succession. Donc, winna, c'est un élément i ijeɛlen, yeɛni, le pouvoir qui s'effrite. À l'image, la grande dynastie, les Mérinides, les Hafsides, les Abdelwadid, les Almohades, une grande, puisque même l'Espagne. Donc, il y a d'abord des conflits de succession familiaux et qui ont affaibli le pouvoir. puis aussi les tribus locales qui étaient révoltées aussi. Voilà, kini, tanemmirt-ik, Mass Welḥaǧ Nayt Ǧudi, ad nesmekti kan, docteur en aménagement si tesdawit n Fransa, à l'université de Lyon 2. Akin tanemmirt-nnek, u ad nesmekti d adlis, neɣ c'est un livre i yesɛan 600 pages, 600 tewriqin, i d-ihedṛen ɣef Bni Ɛebbas d Kuku, neɣ tigelda n Bni Ɛebbas d tgelda n Kuku, anida Mass Welḥaǧ Nayt Ǧudi yeɛreḍ ihḍer-d ɣef amek, anida d-zgan imukan-agi, amek i llan ttɛaci, yeḥka-d ɣef umezruy-nsen, neɣ amezruy n Leqbayel, akka di lweqt n leḥkem Iṭerkiyen. Leḥbab, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, akka mi d-tellam yid-neɣ, nesmekti d adlis i yesɛan azal meqqren, wi d-yeffɣen ɣer tezrigin n Lamal. Akka, ad wen-nmudd ttiɛad ddurt i d-iteddun, ma irad Rebbi, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar timlilit, ncallah.